Amasan tuni nikho a hitabang phat hoi le phat pha eimusah uva chule video thah sem thei dinga damna eipeuva Pathen thangvah in um hen lang. Houlim ipat masang uvin thu khat hin sei lang. Tua katouna mun han hi lampi kom ahin, ajole lampi langa khu gari suhlhei toulhei alhah ding ahi. Tu jong hin Shaktiman khat atou kal in. Ga hitabang gari gin ho hi neina hetthem diuvin ngehna kahin nei e. Amasa in. Chule anina in tuni nikho a avela hiche video hin ve ho jouse chunga kipa thu kahin sei in. Hiche video hi apatna apat achaichan gei neina vetpeh diuvin jong ngehna kahin nei e. Kihoulimna langa ana lut pai tau hitin. Kakoma tounu hi ahile, nungah Kimchan ahin, amin tah ho chu in jole aman hin sei tan tin. Tuni nikho a guest a inei ding u chu ahin. Tun adang ima sei tam talouvin, ama toh kihoulimna ana pan pai tau hite. Amasan, nungah Kimchan, nangma self introduction, namin, nanu napa min, nachenna kho, ti ho na, ucha ijat nahiu ham, lekha sim nahile, class ijat nasim tam, ti ho, nangma self introduction phat kahin pe e. Amasapen in, hiche lai muna eihin kihoulimpi thei a, hinkho lamhel ama chunga jong kipa thu kahin sei in, keima hile kamin tah hi Hatkimchan Kipgen ahin, chule tutua kaumna hi L Deilhanphai, near Tuibung akiti jingin, Churachandpur mun ahin, chule keiho hi ucha mi 10 kahiuvin, ucha mi 10 lah a chu asagi channa kahin, numei nga pasal nga, numei lah a neopen kahi e. Chutile education background hila. Tu le tua hi lekha vang kasim tai. Kasim lou ti di tai. Enge. Ijat na nani ngah ham ti ho vang chu sei da ta hitin na. Lekha chu nani simin ahivangin tuhin nasim tapoi, najom tapoi ti chu ahin na. Kipa umin hiche chu ama a kona self introduction chomlam pen a ini het u hintin chule thu khat nahin dong, question a banban a hung lut masangin thu khat nahin dong le. Hitabang mi toh kihoulimna interaction ahilou le talk show ti ho vel, interview ti ho vel a hi nani che kha am? Kache kha hih in na, ahivanga masang jep chun doi ti ho khat in. Asei khon tengin le, khatvei kana bol kha hen in ahivangin. Asuhsah jong kabol doh hen poi, aman aki upload ham ipi ti ham vang chu kahe tapoi na. Khatvei chu nache ahivanga chu, nakivel mu talou na video chu. Hiche chu kadohna lo chu ipi ham tile. Hitia mi toh kihoulimna interaction phat ho tabang kanei phat le comment ahin. Mi thu donga nakam tam e ti jong tamtah umin na. Ache khalou ahilou le gasei dinga, mi hetthei, min avel vel a kaho chu ahile. Self introduction tile ahet jeng ahin na. Ahilou le chuchu hin seiyin tile ahet jeng ahin. Eiho dinga chu apatna hin, ihet lou di jeh uva hi themkhat explain kahin bol sao jep ji ahin. Chutah le kei hin kakimupi ho hi interview jong ahipon na. Talk show mong jong ahipon. Interaction. Idan chu akikhetna umin, mipite ho hiche video hin ve hon jong ihet diuva kadei khat chu. Talk show kiti toh, interview kiti toh, interaction kiti hi akikhetna neo neo aumin. Hiche chu ken hin hilchen hih jongleng, nahon jong kei sanga nahetthem joh diu ahin. Interaction toh kabol pen ham hitile interaction type ahin. Chutile ken jong kadeidei kasei thei, kadoh thei, aman jong adeidei asei thei. Chuchu ahin. Interview ho chutile interview bolpa in adoh chu khat in answer apeh le chuchu ahin na. Einia interview ahipon. Interaction mai mai hijeh a hi deidei kisei thei ahijeh in nang jong kiphalam hih in lang nomtah in nadei chan hin kisei in ti chu apatna dinga kahin sei hin tin. First question ahin, lasah hi itih kum a nahung kipat ham? Naneo a pat nahung kipat ham? Chujong hi, midang chu hile, lasah hi itih kum a nahung kipat ham? Lasah nahung kipat dan hin sei in kati le kichai jeng ahin na. Ahivanga chu, hichu chu kisei le, answer peh dan sung hah di chu. Eiti a chu, naneo a pat a nahung kipat ham, ahilou le, nangho area sunga, ahilou le, kho sunga, houbung sunga, naneo a pat a hi nahung kimanchah ahita hi, hichan nahung phah ham na, ti ho, nangma lasah lama background chomcha nahin seipeh a. Lasah lam hi, kaneo a pat na lasah lam panga hin kahung thanom in na. Aman le, Khosung veng sunga hin la ho chu kasa jingin aban le kei hi nungah hinkho kahin man tia. Masanga chu hiti la sah ding ho hi kana gel phah lou na. Ahivanga chu nungah hinkho hung kiman la khanglai a hung kipe le che phat na chun la kasah ho dan chu avet jiu le choir director ho hin in dei jiu vin che phat le hin ka kikhopna mun chenga hi hoilai mun hijongle choir ho hi in pansah jing u le cha chu keng cha chu kalunggel a chu aban ban a change neo khat khat hung um na. Cha chu la sah ding ti chu kalunga hung um ahin la hi hile recording mong mong a hi 2019 a hung kipan. Hiche masang langa chu 2015 kum a chun la khat mi thum in trio a kana bol uvin na. Hiche a, hiche jou a pat na chu kum thum kum li ti chu gap hung um a 2019 a chu recording kahung kipan ahi. Keima mong mong na. Apha in akicheh sel jengin. Ajeh chu question hi mi idoh ding ahile, ahin donbut nu, ahin donbut dipa hetna hi doh lou le na. Answer bol ho dinga jong chu hah hin ajeh chu eiho dinga hi pre-plan um lou. Nang jong jan hi langa question kasehna, kahin thotna, nasima chu dungjuiya hung kigot ahipon na. Tu mama a ken kahin sem ho hi kahin sei le nang cha kona chu nan donbut ahi jeh chun. Themkhat akihil chen jep lou le adonbut ho dingin jong ahe in. Ipi hile tun ahin donbut chu kicheh sel in kipa um in. Chule anina in la hi ijat mong mong nasah doh tam na. Chule album nasem ham ahilou le official album mei mei nasem ham, cassette nasem ahile ijat nasem doh tam, chule amin ipi ipi ham ti jong hin sei. La mong mong hi recording a hi tam be nai poi na, tile midang senior artist ho toh chun kiti le chun tam poi, la mong mong a, keima in studio a recording kabol doh jat hi 30 ho tabang bep hi nalai na. Ahivanga shooting kabol nailou le kalha doh ti ho hi atam be poi. Cassette lampang a hin step khat kabol doh in na, kei kakilha ne tia cassette khat kana bol in step one kana bol chan le official ho toh ahile chun la hi tutua mi hethei jat na hile 20 ho bep ma hi mi na. Vet thei dinga YouTube a shooting kibol na, vet thei dinga, alim chat thei dinga shooting kibol doh chu le, hiti shooting kibol doh jat, kilha doh jat ho hi 20 ho vel hung hi ding na. Tua keima recording shooting achi jing lai ho hile 10 tabang ho um e. Chuti le kipa um in, gel sangin nani hahsa doh tan na. Nachanga nasem hi, cassette lhinga nasem hi khat na. Chutah le midang toh official a nasem jong um na. Kipa um in. Injo a kahin doh a chun question khat doh dinga kagel khat kadong hei in. Hitia la gospel la nahin sah hi na. Mipi ahilou le family adeh sana family parents tiu te na. Family la jong parents tiu te. Nu le pa support na hi namu am, namu lou ham? Kamu e ti di jing e. Family kiu hi poi, kei hi loi le pai ngaisang mi kahi na, loi le pai a kona jong kithopi nailou le, tosotna ti di ham ti hi tamtah kamu in. Kasah til a chun vang insung mite ho koma kana sei ji le, imacha nagel pouvin hijongle, tu langa vang chu kagel khel lam in amahon jong ei support nauve ti chu. Kasei doh nom e. Chomlam tah a sei dinga chu, kala sah hi kanu kapan ei support na ti chu hi jeng in na. Chuti le tua hi nasem ban jong aum e ti chu injo nasem chutah le ti, nasem ban ho chu injo le hin touch kit hitin na. Chuchu ga imasang hana din ga koi doh trin hung le lut le hen. La cassette khat nahin sem na la ahi la cassette khat a chu la ijat ko ham, 12 ham, 10 ham? Get ha. Get na. La get na koi ahi in, ahile chu tailou vang chu official a mi toh nasep na jong um ahi in na. Hiche official a mi toh nasep ho hi hen lang nangin nasem la a chu hi jong le. Tua apatna a mipi ho ngai dinga ipi la pen hi nadei lhen? Nangma dei lhen khat hin sei. La chu tile isah jouse chu ngai kisah ahi na, ngai kasah jeh a kasah soh kei, kadei jeh a kasah soh kei ahin hijongle. La khat, ka cassette, Kakilhang e Pakai ti cassette na khun la khat ni kadei lhen tah khat na um in na. Hiche hi kapu Thunminlen Touthang na. Ama in eisempeh ahi in hiche khu akai lang ho jong thuchom in kakoi in athuchang pa ho lhagao la ahi in na. Hiche vang ho kadei e, Lhagao Hinkho akiti in na. Hiche ho kadei. Lhagao hinkho napu Lhuminlen Touthang in asem na. Kipa umin achuti le, apatna houlim abanbanna ini sal theina diuvin, kakilhan e Pakai tia Pu Lhuminlen Touthang in asem. Nungah Hatkinchan Kipgen in asah la chu ana ngaikhom u hite. Vannoi hi leiset hi chonsetnan alodim tai. O sopina, lhagao hinkho napem thah hinam? Thupi kitan ni chu tuni hung lhung tale. Hinna lekhabu a namin ajao nadem? Eihon chonphatnan hinkho mang jong leu hen, Jesu Christa inei lou le panna bei. Tahsa hinkho pengthahna chu leiset a ding bou. Lhagao a pengthah vang chu tonsotna hinna ahi. Setna songkul sunga tang nalai mi asang asang. Leigou thil ho huipia hinkho mang nalai nahi. Jesu Christa nahuhhingpu din kisam louvin, ajole phat kei sangin tuni hung lhung khante. Eihon chonphatnan hinkho mang jong leu hen, Jesu Christa inei lou le panna bei. Tahsa hinkho pengthahna chu leiset a ding bou. Lhagao a pengthah vang chu tonsotna hinna ahi. Lhagao hinkho a pengthah lou nahi khah le, nachena ding lampi tonsot damun lam hiding. Kisih puma Pakai kom nahin pel teng le vang, hinna lekhabu a namin kikhum ta ding. Eihon chonphatnan hinkho mang jong leu hen, Jesu Christa inei lou le panna bei. Tahsa hinkho pengthahna chu leiset a ding bou. Lhagao a pengthah vang chu tonsotna hinna ahi. Lhagao a pengthah vang chu tonsotna hinna ahi. Kipa umin, Lhagao Hinkho tia Miss Hatkimchan in asah, Pu Lhunminlen Touthang in asem Vahchoi la chu ini ngai tauvin, tun houlim aban ani sal kit u hitin. La hijat nasahdoh nalah a hin a, masanga official album a nei sem ho henlang, tua nangman atum beh a cassette a nasem hile, la hi 20 langpi hi, tutua hi YouTube a vet thei a nalhadoh ahitan na. Hiche la hijat lah a hi, koi koi hin akai, ahilouleh ala chang hihen lang akai hijongle, koi koi in nasempeh ham? Asem chu atam in na, la sem hi. Alhangpi a hetthei dinga eisempeh chu hile, Wycliffe Lunneo hin na. Chule LS Mangboi Lhungdim ahin, chule Pastor Lunneo, ama hi Malaysia a um in na. Ama toh ta injo sanga isei hen kapu Lhunminlen na. Ama toh chun ahin kal a u le nao adang dang hon jong eisempeh jong chu um in, keiman kakisem jong aum in na. Hetthei dinga amaho sese chu ti ding ta chu. Kipa umin, eiho Kuki Society a dinga Pu Wycliffe Lunneo ahin, Pu LS Mangboi ahin na. Amaho hi mi khat, lasa khat ahung um ahile, lasa thah khat ahung kisem ahile, ala ho hi alhangpia amaho, Pu Wycliffe ahin, Pu LS Mangboi ahin, amaho sem hi ana jao kha teitei jin na. Hibang chun nang la lah a jong hin, amani la sem hi tampi ajao e ti chun nahin seidoh in, nahin phongdoh in ahile, amani chunga jong kipa thu kasei in. Chule album khat hin sem kiti jong hi thil nom ahipon na. La khat hin sahdoh kiti jong hi thil nom ahipon. Adeh deh a numei ding ahin, sum le pai hen lang, tha le jung hen lang, mi chen ponsil kivanna hijongle thil hi ahalut in na. Album khat nahin bol a, la get nahin semna, ahilouleh official album nabol ho ahi, nakithopi hi um teitei ding chu. Transportation hen lang, von jong hi kasei khel lou ahile, hiche album bolna dinga hi von jong nakikhui ding, mi a jong navei, kasei khel a mai le, mi a jong navei mai thei ahin na, naloi napai a. Navei lou jongle injo le hin sei in lang. Ahilouleh makeup artist hihen lang, ahilouleh ipi hijongle, la khumna hihen lang, ipi hijongle sum le pai, tha le jung, ivan kasei banga chu von ho gei hi tamtah lutna ahin. Ahile hiche ho tabang hi koi koi nahin pohdoh ham ti chu nangma in nahet jou lou ding ahin na. Nahet kham kham le alhangpi khat in hiche ho chunga hin kipa thu neo khat hin sei uvin le. Kipa thu iti teng le itam sei jongle kisei khel ahin na, hijongle kakipah e, adeh a ka insung mite ahin na, hiche lampang a kiha thopi chule kaloi kapai. Hiche injo sa nasei transportation lang ahilouleh, hiti loi, hiti nan sei a chun thil khat kageldoh in, kei hin loi changai tah ani hi kanei in na. Kana sei jing na in cassette release ni in jong, khat hi ka left hand ahin, khat hi ka right hand ahi ti hi kana sei ji in na. Amani hin eikiha thopi lheh jing hon in, amani chunga hin atum beh in kipa thu kasei nom in chule, khat nu hi aji nei tan, ama jong mailam a khu nao nei dinga um ahin, ama jong Pathen in phatthei boh in tin, naosen melhoi tah khat hin mu in tin. Amin ho jong naga sei thei. Amin chu hile, ama hi love song asa in na, la khat jong kana sa khom hon in. Apakai Pathen tia la khat, Pu LS Mangboi in eisempeh hon in, chuchu kana sa khom hon in, ama hi Lhingneo Haokip na. Eiho Kuki pop singer khat jong ahi e. Chule kaloinu Boikim Gangte na. Ama jong hi mi fel tah khat ahin, mi pha tah khat ahin, kivoppi nom tah khat ahin, ama jong hin hiche ka cassette bol lai tah hin ama hi transportation lang hi gari a hi ama kangansi jing ahin na. Thao jong kathun kha lou, ipi jong kapeh kha lou ahivanga chu gari chu shooting hihen lang, recording hihen lang ipi jongle chu kakipui jing ahin, chua chun ken gari kana nei nai poi na. Ama chung, ama le insung mite chunga jong kipa thu kahin sei e. Kipa umin. Ajeh chu ipi jeh a kipa thu kahin seisah ham tile, thil khat hi ibol ding ahile, eima changval a ijo lou khat jong hi Pathen in ikithopi ding mi ahin pe jin na. Hiche Pathen in ihin pe ikithopi ho jong chu suhmil thei hilou ahi. Genthei hahsa ahilouleh, boina tamtah um jongle, sapten, "If there is a will, there is a way," ati khat um in na. Nang chun nagot tantan jeh a chu Pathen in na kithopi ding mi an peh a ta na loi, na pai na sei ho. Amani Boikim jong chu, ama toh insung mite chunga kipa thu na hin sei in, adih in. Ajeh chu, ama na kithopi nom jong le, insung mite, a u, a nao, a nu, a pan, ahin phal lou le, na kithopi thei lou ding ahin na. Hijeh a chu ama le insung mite chunga chu kipa thu sei ding mong ahin. Chule, adang dang na geldoh lou um jong le, hiche video hin ve ho hin. I geldoh lou ahin, ahivangin akipah thotho e, kei chunga jong kipah in ta ti chu. Ajeh chu, chulai, hitia hi camera mai a din teng le thil hi, i hei pang nom jong tam, i sei khel nom jong tam ahin na. Hijeh chun nangin, lupna a ahilou le, injo le, na mo touna a na geldoh mi tampi um ding ahivanga, hiche camera mai a na seidoh lou mi tampi um ding chu. Amaho chu lhase pon tin, na geldoh lou ahilou le, nangho chunga chu kipah lou ahipon. Themkhat ka nervous jeh hina hi ahei mil ahi. Jong chu neokhat kahin hilchet hin tin. Ahile, as a gospel artist khat hina a hi tua hi, nanghon kiloikhomna jong nanei diu ahin na. Ipi ham kihepon kuga natiu ham, ahilou le ipi ham gospel album langa jong hi kiloikhomna ni le thum um mai thei ahi. Ahi chu lang hi member khat a jong napan mai thei ahin. Ahile tua chu Kuki sunga artist khat, ahilou le singer khat nahung hi ahitan. Ahi chu, nahung hina a hi program ho na. Ipi program hijongle marriage kahepoi, gollhah kahepoi, ahilou le ipi kin kha concert kahepoi. Hiti ho lah a hi program ho hi namu ji thou am na? Chi chom lam Pathen jal in na, program ho chu, midang tabang in vang chu tamtah chu chi jou lou ding vin vang kamu kha hi in na. Ahin Pathen jal in, kala khat le ni ei ngaicha ho koma chun kachi jing thou in. Kachi jing e ti chu, ti di hi jing e na. Ahile, kipa um in. Gospel artist khat hina a chu program nache ji ta chu. Ahile nangma mitmu dan a hin na. Eiho te hi concert khat akiman le, ahilou le, ipi ham map ginna khat aum phat phat le jukham sava hi tam in na. Nang lasa ho hin nahet diu hin ajeh chu mipi masanga ding nahi uvin. La nasah phat le mipi ho hin navetna hi nangin mipi ho hi umchan hi ipi ti nagel em ti dan chu, jukham sava lang itam uve ole discipline lang hin na. Iti i maintain uvam concert lah a, gospel concert, alhangpi a chu nang chena chu gospel concert hi ding ahitan na. Hitabang lah a hi mipi umchan hi, ahilou le nungah gollhang chapang hen lang minu mipa hijongle umchan hi ipi ti dol namu em? Ipi ti dol jong chu kimu di hi in, nasei banga chu, keiho tile, keiho kitile kitum sei kai val in ne. Alhangpi a gospel artist ho chena chu hile, gospel concert ti ho tabang ngan ahi, ahilou le program dang dang hung hi ji in na. Hiche jukham sava ti ho chu kachenu ho a hin katuh be poi na hi in, khatvei hi Chikim artist akiti in, hiche lah hin love song sa jong gospel lasa ho jong akou uvin na. Ka lasah til til hi jeh a chu loite hon agon ahi jeh a chu kei jong kaga chen. Hiche chung vang chu seilou a mang ahi ji. Keima chu ka la chu arok thim kaga i khat le stage sunga hung kaldoh toh ipi ipi toh jong chu hung um in. Hiche a pat na vang chu hiche tabang program ho chu kanung che poi na. I che a le chun ka la marriage program ahilou le gospel concert hi jong le chun akitup diu ho a chun i chena ho chu kitup thou na e ti di jing e na. Kipa um in, hiche ipi jeh a kadoh ham tile tulai eiho society, eiho nam sunga hin nisa lam a hin ju le sa hen lang, achang lang hen lang, atui lang hijongle na. Nisa lam a hin iti sei ding ham. I lut tauvin, i lut tauvin tiu te. Nisa hin i kibol gam tauvin ahile. Hiche hi hoilai, hoilai mun hile, thinglhang ning kochong a i che jongle, jukham sava um, bazar sunga i che jongle um, town sunga i che jongle um ahin na. Hitia chu nang chu artist khat, lasa khat nahi jeh a chu mi in nahin kou a concert dunga nache teng le nang chu stage sunga ding nahi jeh a chu mipi umchan hi iti namu em ti chu kahin doh ahin, asetna kadoh jong nahi pon na. Abang deh deh hin, asei le, program night concert ho tabang hi jukham ho aum lou le lolhing poi, jukham ho nanopsah ahi tiang aum in na. Ei jong hi dihna khat jong aum. La kisa hen lang, ei chu kichoh ve vu hen lang, stage sunga kihot hen lang, stage noi lang i vet le mipi chu attention position in hitin thipchan in kitung le. Ahai ham, ahai lou ham jong kihe lou in kitung le, lasa ho ding jong chu bit um lou chu, alhangpi a sei ding a. Pop song ho tabang ahi phat le na. Gospel langa chu kahepoi, gospel langa chu khat in ahin sah le dindoh a, imit sina khotbeh a lam thei ahi na. Ahijongle gospel langa jong chu, la kisan lang mi chu chatlou beh in um le, ahijong chun, mi chatlou beh a tou toh dinga khotna beh a mit sina inung ajui chu, ei beat chu na, um jep inte kati nom in. Kei lasa kahi lou jeh in kahepon. Nangin nahet ding ahi. Hibanga hi concert ho tabanga hi love song danga ho hi, jukham saba hon asei abol lha, asei asei lou phat le na. Ama langa stage sunga hung kaldoh hi phat le noi lang ground langa khun lam ahan lang ipi ipi adei dei bol a jongle ken kho kasah lou ahi. Ajeh chu kasei banga chu mi cheer up khat ahin na. Stage chunga umpa cheer up khat a pang ahin ama hung chu. Eiti ahi jeh chun ken jong asei abol hi a mi a dinga, ama chu ti sei da ha. Asei ahilou phat le kho kasah poi lam jong hi kati nom in na. Kei jong hi, kahi ti vanga hi concert dunga ani ha lam loi kei. Kei jong hi concert a ani ha lam loi kei, Saikul ground kho kalubuh gei bonum leuva hi kani lam kha hin. Iti kum chavang kut tam khat na chu. Go ju kit, Saikul ground chu bon dim jeng na. Ya, akhomit chan chan hi pha. Jingkah kahung kitho le kanu in, iti lom lom na lam a nalubuh gei a bon ma ham iti. Kei jong hichan gei a chu, concert dunga thanom mi khat kahi ati chu kaga seidoh hin tin. Ahile tua hin, as a gospel artist khat hin a chu la hi kathanop mei mei jeh a kabol ahin, hichan a hin aphatai nati am, ole namasang hinkho a hin na. La hi kasah jom jing nalai ding ahi nati am? Kasah jom jing nalai ding ahi nati ahile tua hi sah bang khai ahilou le tu kum sunga nakigotna la hi hijat kasah doh ding ahilou le cassette khat beh kasem doh kit ding ahi ti ho tabang plan nanei em? Plan chu tam mama jing in na. Official a jong tua hi khat kagon jing lai ta. Sei jep mo na. Tam khat, volume chu hahsa jep. Tua jong hi kagon jing lai ta ahi in na. Next week lang le khun shooting kahin bol ding ahi in story a khat. Cassette ho jong chu second step ho hi bol dinga chu kagot na ahi in. Ahivang chu igot mei mei a le kigong doh lou hin na, got tah tah ngai ahi in. Eiho hi iboina hi alhangpi a sum hung hi ji in na, sum le pai umlou le hithei ji lou ahi in. Pathen in pha asah a kadam a le vang chun tukum sunga hi second step ma hin chule hiti official a kabol ding ho, them them ho hi, tukum a chu bol jom dingin kakigel in. Mailampi a jong Pathen in pha asah a damna eipeh le, kajo chan a na, kajo lou kalval in vang kati poi, kajo chan a vang chu Pathen vahchoi la chu sa ding, sa jing dinga chu kakigel lha ahi e. Kipa um in, ahile, lasah hi kachepi jing nalai ding ahi ti chu ahi in na. Ahile tu ahin nangin cassette hi recording nabol ban jong aum in, shooting nabol ban um am? Shooting bol ban vang hi um. Um lou, ahivang a bol dinga chu nakigot tu hi recording chi lai ta hi chu ana. Ahile hiche recording nabol jing lai hi ta lhon a hi, alapi hi ipi ham? Alapi hi recording nabol doh tan? Kibol doh. Kibol doh lou lai na. Hiche recording nahin bol ding ho lah a hin la khat, abang khat hin san kati got le. Sa lou e. Na ngapchat na mial kavet le. Na ngapchat kahin ahile music jao lou beh in khat, bang khat, chorus khat le verse khat hin san kati got na hin na. Na pum ngapchat lou. Alapi. Alapi di hi na. Ka khengtuh nai poi na. Tile. Amasa chu kakilhan e ver 1 ana kiti ja ta hi ver 2 hung hi di na. Step 2 hung hi di hi ja na. Chule alapi di hi kasutuh nai poi. Hichea dinga jong hi, la ho hi kasutuh nai, kasutuh jep nai poi, la ho in sutuh teng le shooting hung kipan ji ahi na. Ala ho jong chu hichi chi tin select kabol tuh thei nai poi. Kho hi nai le, kei hin album hi nasep phat u le, alapi mong mong di khat hi, khat hi atuma nakoi jiu ham kati hin, ole. Kigon ji chu. Nakigot jiu na. Ahin, album chu, hi chipin chu kagot tuh nai lou ti di na. Masanga chu kei hin album hi, la hi 8, 9, 10 nahin sahdoh phat na le, chula a chu nakilhen uva, hiche hi lapin kikoi le phante natiu ham kati hin, hiche chu hilou na. Alapi hi nasem uva pat a, nakigot uva pat a hi, alapi hi lhentoh sa um hi chu mi na. Chu abol dan chom chom hin, kei vang chu nei le, alapi di chu, Tekah banga chu, step 1 a kana bol banga chu kakilha ne Pakai hi, cassette kabol le, cassette min chu ipi hi ding ham tia hi kana kigon masa. Ajeh chu, cassette min jong chu kimo sip sip thei lou ahi in na. Chu hijeh a chu a cassette min ding pa hi, hichi kati a, hichi kasem dungjuia chu ala kakisem sa ahi na. Le kan sei de sa. Thanop nei lou chu. Tua hi question hi alhangpin hichi lasah lama ikihoulimna ahin. Hichan chun alhangpi khat ga nga hitin, injo le nangma personal langa hung lut kit hitin na. Personal kiti le nangma asung thu, ala thu chu hi ding ipo. Lasah lang toh kisai lou. Ahile tu hin hichi ihung lut masang chun, na lasah ho na. Nangin official a nani sem hi hen lang, cassette khat a nani sem la gin ho chu hi jong le. Hichi ho lah a hi mipi ngai dinga ipi hi na deisah em na. Chuchu mipi toh ga ngaikhom u hitin, aban le question ho chu aban ban in ani chal kit hitin. Lasah, keima sah ho chu tile, la chu idei jeh a, ingainom jeh a, ahilou le, idei jeh ngen a kisa ngen chu hin, hijongle, hichi lai lah a chu, mipi ngainom a kahin deilhen khat chu aum in na. Pu Wycliffe Lhunneo in asem, Vangam Khopi ti khu, mipi te ho, ahin chule subscriber ho, ahin viewers ho ngai dingin, chule nang ngai dingin jong kahin deilhen in, ajeh chu, leiset na gimna genthei ho hin kho khat la mang ding vangam thu ahi in na. Chuchu mipi ngai dingin kahin deilhen e. Kipa um in ahile, Pu Wycliffe Lhunneo in asem, Vangam Khopi ti la nungah Hatkimchan Kipgen in asah chu, ani ngaikhom u hite. Nikhat le hi leiset bousu hi kikhel ding, van khopi tuna i len ding. Kipa umin, nungah Hatkimchan in asah, Pu Wycliffe Lunneo in asem, Vangam Khopi ti la chu ini ngaikhom tauvin. Chuti lhon chun injo a ini sei ma bang uvin, tuhin lasah lam toh kisai chu hichan chun ani nga hitin na. Question ka hi ahile, nangma personal life langa neo khat hung lut hitin. Ahile, eiho eimite hi kichep golseh lang hi ithanom uvin na. Nang kasei khel lou le, na thanop ding kahe in, kei jong kathanopna khat aumin. Kichep golseh langa hi, games and sports langa hi, ipi games hi na vet nom pen am, na tha nom pen am, na kichep nom pen am? Keima kichep nom dinga hin volley hi nop kasai na, kachem jong kakichem jingin. High school lai in jong kana kichem jingin. High school lai in jong kana kichem jingin school sports ho hihen lang, ahilou le veng sung sports hihen lang ipi jong le, volley ho hi kana kiha chem in, kahet khel lou le class 7 ha, 8 ha kasim kum a jong chun khatvei hi volley lama hin, ipi ti sei ding ham, best player ti diu ham na, certificate jong kana kisan kha in na, kana mu kha in, vet lampang a dinga hi tile, football lampang hi na, ka ngaisang kit in, sports ho a hin vet ding lampang a hin football ka vet nom e ti tau te, sao lou in na. Nangma kichepna dinga hi volleyball hi na deisah na. Vet ding langa hi le football hi na vet nom chu. Na lim ta lom le hi le. Kei chun, numei ho hi lhangpi a, ball amu a hi le, peng a kidal hi chu. Kei jong hi tabang khat chu nani hi dam kati la dan chu nang hi. Nani nasat tho dan hin, volley a best player chan nani mu in ahile. Pachatna kahin pe in, chule ka vet nom pen chu football hi nati in, nasei hi na ma uvin eiho society a hin, alen aneo, nunao chapang hila koi hila football hi ithanop dan dan hi. Kho khat na hi veng sung sports a kibol jong le veng khat le veng khat jong hi akina gu leu jing in na football ilunglut dan hi. Ahilou le, hoilang ham, Saikul gamkai ham, ahilou le, Churachandpur ham, hoilang ham, Sugnu lang kahe poi. Sports khat a um ding ahile, ave ding hin ikitol jing thei uvin na. Bus iki reserve uvin ipi ham, private gari nahon private ti chun ikitol jing thei uvin ahile. Games and sports langa hin, langa lunglut te nam khat chu ihi uve ti jong chun, kaseidoh na bana. Nangin football kavet nom e nati hin ahile, football a hi freestyle na. Nangma dei penpen national, international hen lang local a hi jong le, nangman football player lah a hi koi hi na ngaisang pen em, koi hi na vet nom pen em? Nangma idol khat um ding ahin na. Hiche pa chu koi ham hin sei. Football lampang a hi ngaisang chu tamtah kanei in na, ngaisang tale chun, sports lampang a hi, football lampang hi ve nom khat kahi jeh a chu, football lampang a hi mel a kavet jong um in, thepna langa kavet jong um in, ahilou le, chonchan khanchan ahilou le, ama ikhat dungjui a kavet jong chu um tho in na, masang lai a, Kaka ho ana lak lai a jong Kaka kiti hi kana vet nom tho hi in na, ale, club lam nga ti ding a hi kavet nom chu atam e, mel langa vet ding a hi mi ni kadei in da, Dybala hin chule Mason Mount Chelsea a kichem in na. Ama teni hi mel langa vet ding a hi lhing kasan hoi kasa in na. Chule hiti eima ngaisang mong mong a hi tile abon a chu ka ngaisang soh kei e, athem jouse. Ahivang chulai a chu mihing in ngaisang dehset khat na um in na. Hiche pa chu, tulai jong mi tamtah jong angaisang ding hi in, kei hi Messi ngaisang khat kahi e. Messi ngailu ma, ngaisang khat kahi e. Apha in kipa um in. Ipi jeh a chu kahin doh ham tile nang hi mi het khat nahi tan tua hi, eiho Kuki society a dinga artist khat a chu um nahi tan, eiti jeh a chu. Na ngaisang ho hin ahet nom ding chu ama khun injo a ikihoulim hen ahin vet til uva pat a chu tulai a lhangpi china khat chu hitan, chu hin doh ding ahi ti chu ahet diu ahin, chu koi ahin sei ding ong ti jong hi um ding ahin. Messi nan ti a chun, mi tamtah jong hi akipa ding katahsan in. Na ngaisang na ban uva nan ngaisang be diu jong katahsan in ajeh chu. Chomkhat a dih dih chu World Cup lai a chu kikina doh gu leu jeng ahi. Messi fans ho chun ipi sei em tile, pasal ho chun ipi ti kisei uvam tile, hoi le hoi hih le, Messi fans hoi phat le kadei e, ti ho tong na. Ahilou le, pha le pha hih le, Ronaldo fans hoi phat le kadei e, ti ho tong na. Ichan geiya chun um hin, hijeh a chu tua ahin ve hong hi Messi fans ana um kha ahile. Ichan geiya khat in nang hi, na la sang hin ngaisang chom uvin te ti jong chu kahin sei hin kei hi. Abang in jong asei jin a, comment dunga asei jin, na kam tam e iti jiuvin, kasei banga chu, patna kasei banga chu, chu talk show jong ahipon na, interview jong ahipon, interaction phat ahi a chu. Kei jong hitia hi kakam lhomna thei chana kasei nalai. Ipi le, phat jong achaina lang hita lhonin thusei jong themkhat khat, seinom chu tampi um jongle, themkhat khat hin la chom ing kating. Tuna bana hin, tua hi question ni kahin doh ding. Optional question type in hung che tin na. Ni ni kahin pe ding, chua hi khat seh seh na kilhen ding chu. Ni ania lhen hithei lou. Athu le alhum kahin sei jongle, ania chu nadu mai thei uva, khat seh seh na kilhen ding. Na. Le chu question hung chal pai le hen. Nungah khat hina chu nikhat le na jinei ding ahin na. Na jinei phat le hin, na jipa in nang na lungset ding nadei em, nangin na jipa na lungset ding nadei em? Khat penpen hi dei em ta, nangin na jipa na lungset na hile, aman nang na lungset lou ding. Aman nang na lungset na hile, nangin ama na lungset lou ding hi chu. Chu kikah hi hoi jo hi kichang le nati a. Khat penpen. Anin i lungset le kadei ati ho chu lou ding na. Nangin na lungset le aman na lungset lou ding, aman na lungset le nangin na lungset ding. Kichen. Ha? Ken kalungset ding kadei joi. Ajeh ipi ham? Ajeh chu kalungset na le. Kei chu kei kahi, ama chu ama hin, ama kigel gel in ken kalungset le kichai. Ken kalungset le kichai. Ken kalungset a kangailut le kichai hi jing. Hiche chan bou chu kapeh thei a, adang kapeh thei lou ahi na. Nangin na lungset jo ding nadei chu na pasal pa na lungset sanga. Mihing hina chu lunggel kibang lou ahin, mi tamtah adei lou jong um ding, adei jong um ding ahin na. Keima mihing hina in, keima teng i lunggel hin kikhet ding tan na. Kei dei sei le pasal in jo lungset ding hi kadei na jeh chu. Numei hi i kichenpi a, i chenkhompi a hile, gasei dinga, adei lou tah khat toh kicheng jongle, ji le cha le nao ahin nei phat le, kacha jal a um kahe, pang kahe ti ho tabang hi na. Numei kamchang a kona hi kiha ja hi chu tulai hi. Eiti ahi, pasal hin alungset phat ahile, numei hin lungset behseh hi jongle, pasal hin alungset tah khat akimu ahile, numeinu chun ahung chenkhom hana, kum ni kum thum jou le, cha le nao nei phat le, numeinu hi mong tante ti hi kei gel dan hi ja chu, pasal in alungset jo ding hi kadei in na. Ahile numei khat hina chu, aban nan dong kit lang, nikhat le, nahung jinei ding kati bana chu, nadam ahile, cha le nao nahin nei ding, navang phat ahile pasal jong nahin nei ding, nachapa chu hung gollhang in tin nungah khat ahin kipui ding, tehpi nahung hi ding chu na. Nikhat le, mou nahina bana tehpi nahung hi ding chu. Ahile, chu kikah a hi, thu khat hin sei lang. Mou pha hi ding nadei a, tehpi pha kimu ding nadei a? Kati dan chu, nang naphat ahile, nateh pha lou ding, nateh phat ahile, nang naphat lou ding. Tehpi pha hi ding na, nei ding nadei am, mou pha hi ding jo nadei am? Chule ipi jeh ham? Mou pha hi ding jo kadei e na. Ajeh chu, mou kiti chu aphat na le chun, alhun a insung mite toh ang chun, tehpi chu ijat nin akhoh e kiti jongle chun, nikho khat le lung chu hung kihei thotho ding. Ti jong chu katahsan khat le, kaginchat khat ahi in na. Hiche tehpi pha toh mou pha hiche kah a kilhen ding chu hile chun mou pha hi ding jo kalheng e. Mou pha hi ding jo nadei na. Ahile, nang chu mou pha nahi tah jeh a chu natehpi hi phalou ding hita chu. Na option kapeh lah a chu khat seh seh nakilhen ding ahi a chu. Ahile nang navang phat le nachapa, kasei banga chu nachapa hung gollhang ding, nachapa ji anei phat le tehpi khat nahung hi ding chu na. Chu phat le chun, tua chu nangin mou pha hi ding kadei hen natin, itehpi chu pha hi jongle khoh poi nati hen. Tua hi ahile, tehpi pha hi ding nadei a, mou pha kimu ding nadei am na? Nachapan ahin kipui, namounu chu ama phat ding nadei am, ole nang jo hi phat ding nadei a? Chu kikah chun hin sei kit na. Jo sanga chu mou pha toh tehpi hiche lang kah chu mou pha kakichu sa hin na. Kalhen na hin. Hiche tabanga chu mou pha kahung hi le khonung le jong chu tehpi pha kahung hi kit a chu tehpi pha jo hi ding chu kanom kit e na. Mou chu akhoh jongle in jong kisem phat thei hin akhoh pon. Tehpi pha hi ding jo chu kadei lhen jo e. Ahi in, ajeh chu ipu ipa ten jong ana sei hin, numei le bal kiti hin, alhah lhah nati hin. Hibanga chu, nang chu mou pha nahi a le tua hi society sung uva hi ipi jeh a chu kahin doh ham tile, mou le teh kitoh louna hi tam val hita chu. Ahile ipi jeh a chu kahin doh ham tile, chu chu ahi in. Tua chu, mou phalou, ahilou le tehpi phalou kiti hi, asumang ding hi koima hipon nangho, nahiuvin na. Tua nungah lai ho. Apasal ho chu achom in hung ta hi numei thu hi chu hing kihou na hi tehpi le mou thu ahi jeh a chu pasal ho hi achom in kinot doh ta li dustbin langa na kikoi doh ta li nangho hi mou le teh kikah thu isei jeh a chu, tua hi teh aphalou ahilou le mou phalou hi sumang e tile, nangin napat ngai hi chu. Ama napat ngai hi chu na. Midang insung jong vet ngailou, injin invei ahilou le insah inlhang jong vet ngailou, ei hi kipat ngai hi chu. Thil khat chu apha ding a idei a, apha ding idei ahile. Ei ti jeh a chu. Tua hi nasei banga chu moupha nahi nom, injo a chu moupha nakilhen ahin na. Moupha nahi phat na chu, moupha kiti chu, nikhat le nahung hen ding mi tehpi nahung hi ding ahin. Moupha nahi ta a chu tehpi pha nahi ding ahin na. Ei ti a chu nang mama nakhel ngai kati ahin na. Ei a chu, mou le teh kikah a phatlouna, kinah kibouna ho hi, sumang u te tile, tua nungah chang se hin, tua ji neilou lai sese hi, moupha hi teitei ding igot diu ahi, kasei le kei jong nungah toh kakilou, moupha hi teitei ding nagot diu ahi. Chule aban question hung chal le hen. Tulai hi, tu jong chun isei tan na. Tulai hi ivet a hile, mou toh tehpi kikah kiboina hi asang mama tan, nangin hiche pa hi ipi jeh hinte nati em, nangma het dan a. Naji nei vang chu naji nei nai pon hijongle numei khat hina a chu na. Themkhat chu neo khat beh chu nahet ding ahin. Hiche aning khat nahet pa, nalunggel pa chu hin share in, mou le teh kikah a tulai kitomona tam hi ipi jeh ipen hidem ti hi. Hiche hi tulai eiho, tile eiho nam sung kiu hilou in na. I society sung kiu hilou in mun dang mun tina jong hiche hi tam in na, aum nom in kati na hin. Hiche hi kei gel dan in vang chu mihem in adinmun kihet lou phat le, hiche tabang ho chu um nom in na. Mou in jong mou dinmun akihet na, teh in jong teh dinmun akihet na le, hiche ho tabang a kona chu i kidal doh thei diu hi na, i kikhen doh thei diu. Ajeh chu, paocham tu in jong khup min kha khel ngei poi kiti tabang a chu, mou jong chun teh chu kideh thei lou ahi na. Ijat in kideh kigo jong le chun hithei dih dih lou ding, kijou dih dih lou ding hijeh a chu, mou in jong mou ahina akihet na, mi insunga lut kahi ti kihet na le vang chun, tehpi phalou hijong le, tehpi phalou a kona kiveng doh thei ding. Tehpi in jong kei apha le se le ateh kahi in, kamounu pha hijong le kei kaphat ngai e ti agel thei phat le chun, hiche phat le chun, hiche tabang kinahna ho chu um taponte kati lou me na, dinmun kihet ngai. Ihina, kei hi ipi dinmun a kadin ham ti pa chu mihem in i kihet chet ding. Numei khat hina kihet chet ngai kasai na, poimo kasai. Kipa umin, answer hoitah nahin pen na. 100% vang chu kisumang thei lou hin, hijongle themkhat vang chu tua sanga themkhat chu i phat jep diu na. Hichu ipi ham tile nasei banga chu, mou in jong adinmun akihet na, tehpi in jong adinmun akihet phat na hile, mihem ken jong kasei ji in, insunga jong khun. Chengkhom dongmacha kihi henlang, jicha kihi henlang, teh le mou kikah henlang, ipi kah kihi jongle mihem chu understanding ngai hin na. Kihet them tona hi umlou ahile, kinahna chu um teitei hi. Hiche kihet them tona umna dinga chu, nasei banga chu, i dinmun chu i kihet na hile, kihet themna chu um jeng hi. Nungah gollhang in jong, nupi upa jong, mou in jong, teh in jong, hitia chu, i dinmun hi kihet them ahile, kasei banga chu, kinahna, kibouna jong hi lhom ahin na. Hia chu na point hin pi chu hoi mama jeng in, mou in jong, amou hina dinmun akihet na, teh in jong, teh hina dinmun akihet phat na hile. Hichu chu acham lou a chu, kinahna chu mang ding ahin na. Hijeh chun na answer chu hoi mama in, ken jong kadei in kalunglam khat ahi in. Ahile, tun phat jong hi hung gei tan, gilkel jong hung thim tan. Ahile, achaina dingin, achaina lam in hisah ta hitin, ahile, lasah lama achaina ding ahi phat na chun lasah lama hung lelut kit le hen na. Lasa khat nahina a chu, tua hi, thum nahin kop ding chu a, mopohna thum kahin pe ding. Number 1 a hi lasa khat hina, Kuki gospel artist khat hina. Number 2 a hi nungah khat hina. Number 3 a hi numei khat hina ahi na. Najat chankhompi nahina kibah a pi ahilou le, na numei chankhompi ti taute. Na numei chankhompi ho koma hi ipi advice napeh nom am na, achaina dingin. Chomcha hin sei. Lasa khat hina a vang chun, adang ho hin tat dan kati, hin kha dan kati, lasa khat hina, ka lasa chankhompi ho, Koma kasei nom chu hile, lasa khat ni hi a le chun mihem hinkho hi kitahna poimo e na. Kitahna, aman le gutchuna, aman le thil jouse, ahung lhung jouse hi sandan thip angai e ti hi, lasa ho koma kaseidoh nom e. Ajeh chu mihing hinkho kiu hilou a, mi jouse vang kati poi, ahivang hinkho khat ahilou le, lasa hinkho khat na dinga hin kitahna hi poimo kasa in na. Kitahna beihel a chu imacha alolhing ding aumpon na. Chule, iti sei ding ham, kasei banga chu kitahna, keiho a jong chu imacha lolhin theilou banga chu everything thil jouse hi lasa khat, jouse hi kitahna hi chu apoimo hi na. Aban le, lasa khat hina jong chu, ham le pao henlang pi jong le chong hi kitup jep angai na. Chuchu lasa lampanga kasei nom ahi in chule, nungah hinkho a, ka nungah chankhompi ho katep nom chu hile. Tulai leiset chung hi lhepna kiti hi ahat mama jingin lhepna hi, lhepna kiti hi alen aneo aumpon. Kibang soh kei gutte kama chu chonse kiti ang hi alen aneo aumpon. Aneo chakhe bol jong chonse, alen tah bol jong chonse hi banga chu. Nungah hinkho a hin hiche tabang lhepna ho hi, lhepna chu family langa kahepoi ahilou le, lungset lampanga kahepoi ahilou le, thil dang dang, genthei val jeh a jong lhepna lhung thei ahi na, ahilou le, hahsat val jeh a jong lhepna lhung thei ahilou le, na insunga kona jong lhung thei, na loi na pai a kona jong lhung thei in, hiche lhepna ho a kona hi kiven thim ding hi kadei in na. Chule nungah hinkho khat na jong hin, kitahna, injosa kitahna kati vang chu kitahna hinkho jong hi apoimo in, chule thenna hinkho jong apoimo in, chule tup le doi kichih jong hi na, nungah hinkho a ji chu nikho khat le ji nei diu hi jeh a injosa ngai sei ma bang uva chu, nangin, nang insunga kona chu mi insunga galut ding nahi in, chua chu mi insunga cham ding lai lou le khat na lhun theina dinga chu ijosa isei moupha chu hung leng lou ahi na. Moupha hi ding jong chu tua pat na natup lou a le nahi doh jou lou ding hi jeh a chu, ka nungah chankhompi ho koma kitahna ahi in chule, thenna hinkho ahin chule, moupha nahi nom le tunia pat na hi tabang hinkho namang ham, naman ham na. Na hinkho pa chu phatea nakikhol chil ding, navet ding, hiche, na hinkho pa chu adih lou lai um jong le tu hi asuh dih phat nahi ti chu, numei ka nungah chankhompi ho koma kasei doh hin tin, tile thumna hin pe in thuma chu abon chun hiche chu hin kop tang kating na. Numei hinkho toh chun nungah hinkho ahi in, lasa hinkho ahi in, kibang soh kei ahi hi jeh a chu na. Numei jong chu, numei, injosa chu nungah ahi kit in, tua hi numei tile, tehpi jong ahop min na, chapang jong ahop min, ahilou le, nungah jong ahop ahi in, chu hi jeh a chu isei ma bang uva chu, numei kahi ti jouse chun, pasal chu thu chom in kikoi tale, numei hinkho hi kitahna hi ngai poimo ahi, hiche kitahna toh chun, gutchuna na, thohhatna kiti ho jong hi, abona pang soh kei hi jeh a chu, mou ho in jong, moupha nahina dingin thohhat uvin lang, teh ho jong, tehpi pha nahina ding uvin thohhat uvin lang, lasa ho jong nalolhin theina dingin thohhat uvin ti chu kasei doh nom ahi. Kipa umin, kathudoh, kalunggel sanga hoi in answer nahin pe nei le, kipa thu kahin sei in, nasei ma bangin, kitahna ngai in, mi tahsan ichan lou ahile, ahilou le, en jong itahsan lou khat koma chu lunggel ngaito ima kisei thei lou ahi na, kisei lou ahi. Hibanga chun kitahna ngai in chule, lhepna hi nasei ma bang chun iloi ipai a kona jong hung ahin, isopi unau kona hung ahin, ingailut insung mi a kona jong hung ahin na. Igentheina a kona hung ahin nati chu adih in na. Sum le pai in ngaichat toh chan a inei lou phat le, lungthim a hi setna hi, mi chu kitha lom lou vang a, chai mun khat a mi khat tha ding man lang lah khat ikiti ding hi, hile kache ding hi ti ho tabang kigel ji, kisei ji chu. Ipi a kama kisem tile ilunga gel ji ahin. Ipi a chu kigel ham tile igenthei phat na chu kigel ahin na. Hijeh chun genthei jong hi, iti sei ding ham, lhepna khat ahi in na. Hijeh chun na answer peh jong ahoi maman. Ahile tu hin lasa khat hina in, injo isei bang hin, mi na ngailu, minu, mipa, nungah gollhang, ahilou le, na loi na pai, na ngailu, na support tamtah um ding chu ana. Na lasa ahi akhoh le, khat dinga chu nangin nahet lou vanga chu, nupi upa khat dinga chu, inu ipa te khat dinga chu kitilkhouna tah in hi mai thei na. Alhagao hinkho kikhelna lam jong ana hi mai thei. Thu seh seh in, ahipon mihem hi la a jong hi ilung kikhel thei ahi jeh a hi kei jong hi thu sanga la hi ka ngainom hin. Love song hen lang gospel a hi jong le music khat ahung gin a la ahung kilha le kei hi ka keng toh hita ka tai jeng hi na. Houin sunga jong kho, eima chonphat chonset chu thil chom hile houin sunga kho ka um a hile la a khut ka beh tei tei hi. Hitabang khat chu hi, la jong hi thupi mama jeng in, la jong hin thu in aphah louna mun jong hi la in aphah thei ahi jeh hin, thu sanga la ngaisang jong mi tamtah um jeh ahi. Hiche na ngaisang ho, na supporter ho, mi nupi, mipa hen lang, nungah gollhang hen lang, koi hijongle, na ngaisang ho chunga hin, na support ho chunga hin, khatvei na kipa thu hin sei a. Kipa thu hin sei lang, kipa thu na seina bana jong, achaina dingin kei channel jong na. Na het chu la na. Kipa umin, kipa thu hi sei ding le chun, i ha sei la kisei khel nom in na. Ha sei lou ding ahi. Ka kipah e ti chu sei jing ding ahin, hiche lai lah chun, lasa khat hina ahin, mihem hinkho in phat cheng in kilhing jou poi na. Phat cheng in, ipi ti sei ding ham. Mi dei bangin hinkho kimang jou pon, ei dei bangin jong akimang jou pon, hijongle, Pathen lasa khat kahina, Pathen vahchoi lasa khat kahina a, eihin ngailu a, eihin khohsah jing a chule pan hin la ho jouse na. Sponsor hin bol ho ahin, ahilouleh thil dang dang, YouTube ma hin ve a hin ngaisang a ahilouleh, ala jeh a, ala hin ngainom ho jouse, minu mipa kahepon, nungah gollhang kahepon, nunao chapang koima khentum kaneipon, nabonchauva chunga uva kipa thu kahin seiyin chule, hiche kavahchoi lasahna hin mihem hina in phat cheng in kalhing jou pon, hiche kalhin jouna dinga chun thil khat bou umin taona ahin na, taona tilouvin thil imacha alolhing pon, chujeh chun neihin ngailut nau le neihin support na ban uva jong mailama ahung kibol ding hoa jong hin, YouTube ma hung kilha ding jongle neina vetpi jing uvin lang chule, neihin support jing uvin, ti chu kahin seidoh nom ahin chule nataonau jong kangaicha kit e chule achaina a dingin, hiche channel Hinkho Lamhil kiti hi, subscribe bol nailou ho jousen jong ana bol u hitin chule, viewers ho jouse jong abana hin ki upload kit teng jongle ana ve jing u hitin chule hiche channel hi hin support jing ute ti chu kahin seidoh ahin chule kakoma tou Hinkho Lamhil, ama jong hi mi phatah ahin, mi kihoupi noptah mi khat ahin, ama hi mi frank khat jong ahin, ama in thil abanban a ihin boldohna dinga, ahung khantouna dinga hin ama changa hitheilou ahin, achanga hitheilou banga chu nangho jong nangaichat u hijeh a chu nangho in jong aphat chenga nahin support jing ding uvin, ngehna kahin nei e, kakipah e. Kipa umin, channel promote nahin bolpeh maimai in kati le, nahin domsang behseh in kakihlah lang le, kakeng kakhut kakeng bong maithei ahi. Kakipah in chule, nangin jong naphat mantam tah nahin kaidoh a, hiche lai muna, kei YouTube channel a dinga naphat mantam tah nahin kaidoh a, neikimupi jeh in nachunga kipa thu avel in kahin sei in na. Chule hiche video apat apat achaina chan kahin ve ho jouse chunga jong kipa thu avel in kahin sei in, aban video hung kisem kit phat jongle thase le hoila ini vet jing diuvin jong kahung tauve. Tuni nikho ding hin hichan hin ana chai tau hite, kakipah e.